Есышықәса Ҭырқәтәыла иҟоу ҳџьынџьуаа лаҵарамза 21 рзы амҳаџьырра иалаӡыз ҳауаажәлар ргәалашәара иазку акциа мҩаԥыргоит. Сынтәа агәаларшәаратә программа ҟазшьа ҷыда амоуп. Хҭыс дуны иҟалеит Ҭырқәтәыла апровинциа Қоџьаели иаҵанакуа Кефкен араион Амшын Еиқәа ахықәан абаҟа дуӡӡа аартра. Абаҟа аҿыкуп ҳџьынџьуа Елиф Қьецԥҳа лбаҟа. Адиаспора ахаҭарнакцәа изларыԥхьаӡо ала, Елиф Қьецԥҳа усҟантәи аамҭазы иҟалаз атрагедиа символра азылуеит. Ас еиԥш иҳараку абаҟақәа шамахамзар Ҭырқәтәыла иуԥылаӡом. Ааметрак инацны аҳаракыра ыҟоуп. Акциа актәи ахәҭа мҩаԥысуеит Кефкен азааигәара Бабалеи ҳәа иахьашьҭоу. Адиаспора ахаҭарнакцәа еизеит уаанӡатәи абаҟа аҿаԥхьа хыԥхьаӡара рацәала ҳџьынџьуаа хәыҷи-дуи анышә иахьамардаз. Рыԥсы ҭынчзааит, хашҭра рымамзааит ҳәа ашәҭқәа амшын ихырҵеит. Ари акциа иалахәын Аԥсуа телерадиоилахәыра аиҳабы Ирина Агрба, ажурналист Сырма Ашәԥҳа. Гәахәара дууп ҳашьцәа Дыгаа арҭ аусмҩаԥгатәқәа иахьрылахәыз. Абри абаҟа аартразы аҟны зџьабаа аду зегьы иҭабуп ҳара ҳҳәар ҳҭахуп. Иахьатәи амш, ҳәарада, зегь крызҵазкуа мшуп ҳара ҳзы. Еизаз ауааԥсыра зегьы, нас амҳаџьырра аамҭазы зыԥсҭазаара иалҵыз ҳашьцәа, ҳаиҳабацәа ргәалашәара амш азгәаҭара азыҳәан абра нас есышықәса ҳаизоит. Иахьатәи ҳаиқәшәара егьырҭ ашықәсқәа иреиԥшым мшуп, избан акәзар, абас ҳзыдгылоу абаҟа аадыртит иахьа. Иҭабуп даараӡа шәаргьы шәахьааиз, асасцәа, нас Аԥснынтә, Аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшра аҟынтә, апарламент аҟынтә, Аҟәатәи ақалақь еизара аҟынтә, нас аҵарадырратә институт агьы, нас Аԥснынтә иааз асасцәа зегьы шәаара даараӡа ҳаигәырӷьеит, ҳаибадырра наҟ-наҟ иацларац ҳгәыӷуеит. Еиҵбык иаҳасабала исҳәарц исҭаху сынтәатәи, нас иахьатәи ҳаиқәшәара ҳаргьы аҿар азҿлымҳара ду ҳамоуп, избан акәзар, есышықәса ҳаиҳабацәа, ҳабдуцәа ишаҳдырҵаз еиԥш, ишаҳдырбаз еиԥш, абра ҳааины ашәҭқәа шьҭаҳҵоит, амшын ихаҳҵоит, иара убас сеиҳабацәа исыдгылоу изырҳәаз еиԥш, иахьа ҳзыдгылоу абаҟа аартра даара анырра дуқәа ҳнаҭеит, егьырҭ ашықәсқәа иреиԥшым, нас аус нагӡатәқәа еиҿыркааит, зџьабаа аду зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит, аҿар рыхьӡала абрахь иҵегь хыԥхьаӡа рацәала еиҳаны аҿар раагара аус адулара ҳазааԥсоит ҳаԥхьаҟагьы. Ҳара ахаан иаҳамбац ҳаԥсадгьыл, ианакәызаалак ҳаԥсадгьыл аӡбахә изырзеиҭарҳәоз ҳаиҳабацәа убри алоуп игәынкыланы ишҳамоу. Иара убас, нас ҳара ҳқьабзи ҳкультуреи абри абрахь ҳанааиуа, абри аҩыза аус нагӡатәқәа ҳхалархәра ала инаҳагӡоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иахьатәи ахҭыс ҳџьынџьуаа реидгылара аус иацхраап ҳәа ргәы иаанагоит еизаз. Елиф Қьецԥҳа дасимволуп ҳҭоурых амырӡра, атәым жәҩан аҵаҟа ҳаԥсуаа реидгылара. Дықәгылеит Қоџьаели апровинциа аиҳабы. Иазгәаҭатәуп ари апроект ду аҟәрышь рацәа шақәхарџьу. Ҳџьынџьуаа азингьы афинанстә цхыраарагьы рнаҭеит Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра. Аџьабаа ду адызбалаз маҷым, аха ҷыдала иӡбахә ҳәатәуп Ҳасан Чычба. Раԥхьа иргыланы зегьы асалам ду шәасҳәоит ҳауаажәлар рыхьӡала. Сара Қоџьаели аҳаблаҟны еиҿкаау аԥсуа культуратә хеидкыла хантәаҩы соуп. Абри абаҟа аргылара ҳазхәыцуеижьҭеи 4-5 шықәса ҵуеит. Ари аҭыԥ ара ҳахьыҟоу уажәы аҳәынҭқарра ахьӡала ахыбрақәа рҟны иҭаҩны иҟоуп официалла. Абри аҭыԥҳа лхаҿсахьала изалаҳхыз абаҟа, избан акәзар, нас Елиф Кьыҵԥҳа, лара абрахь нас ҳашьцәа амҳаџьырра аамҭазы, ахҵәара аамҭазы нас абрахь ианрыцхыҵыз, убри 1864-тәи нас ашықәсқәа раан абра изхыҵны иааиз лара абри аперсонаж ароль хада аанызкылаз ируаӡәку лоуп аҟынтә, убри лҟны ҳаангылт. Сара уажәы агәра ганы сыҟоуп, иеизаз ауаажәлар абри абаҟа анырба ирнырыз, нас ацәаныррақәагьы убри зегьы ииашаны изалаҳхыз агәра ганы, агәра снаргеит ауаа рлакҭа сахьҭаԥшуа абыржәы еидгылоу зегьы нас ианырба иара лабҿаба. Убри апроект нас иадҳәало еиуеиԥшым аусқәа иҵегь иацыҟоуп, уи нас ԥшӡала наҟ-наҟ ашықәсқәа, нас иааиуа ашықәсқәа раан иҳаркәшарц ҳгәы иҭоуп. Иара абри аҭыԥ есымшы ауаа, атурист иоума, хатә гәаԥхарала иааины абра нас аҳаҭыр ақәҵара азыҳәан, агәалашәаратә аҳаҭыр ақәҵара азыҳәан егьиз, нас шәҭык шьҭеиҵар иҭаххозар, есымша иаартуп. Иахьа уажәраанӡа сара абри апроект аӡбахә ала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телехәаԥшроума, радиоума, еиуеиԥшым нас ажурналистцәа рахь роума, аинформациа рысымҭаӡацт макьана иахьа уажәраанӡа. Убри инамаданы исҳәарц исҭаху, уажәы ижәбаз иааҳартыз раԥхьатәи ашьаҿа апроект, егьырҭ зыӡбахә иаҳбаз, иаҳарбаз апроектқәа наҟ-наҟ ԥшӡала иҟалоит ҳәа, убарҭгьы уажәшьҭа хымԥада инаҳагӡароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳалшо нас абас асасдкылара рзыҳәан аума иааиз асасцәа, Аԥснынтә иаақәаз роума, аҳәаанырцәтә иаақәаз, аҭыԥантәи иааз асасцәа зегьы ҳамчи алшара еидкыланы абас иҳадаҳкылт, ус сгәыӷуеит, зегьы ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа, ари аминуҭ аҟынӡа зегьы ибзианы имҩаԥысуеит. Аԥсныҟа иҟоу ҳауаажәлар, ҳашьцәа зегьы асалам ду шәзынаишьҭуеит. Аусмҩаԥгатә аҿы дықәгылеит иара убасгьы Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Ҭемыр Шергелиа. Ишырҳәо ала, ара ааигәанӡа бнаран амҩа ыҟамызт, иҟаҵоу џьоушьаратәы иҟоуп. Апроект иацҵахоит, ҳџьынџьуаа алацәажәоит абаҟа азааигәара акультуратә центр аргылара азҵаара. Аусмҩаԥгатәқәа ирылахәын арепатриациазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы Вадим Ҳаразиа дызлоу аделегациа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, ақалақьтә еизара адепутатцәа. Еиҭалҳәоит Дениза Гергиаԥҳа.